Күнәксін тақсар сақаса тағабады соқты харыны көрегіт. Үйдайчы мен Айна Романова, оператор Александр Селепцов. Бүгінгі эфирге бігігі Джокускайдағы технология, оны дизайн преподавателя эфирге, преподавателя Айталина Маркова үлчетті келі. Сөп, кені бұқұрдық оран үлейтінен кейі сәңәрейтін ұлар кукулалары оңырары біді. Айталина өтеу сарсырданнан жа көрі өтшілер бітігер бәйін айар өлен туғынан, онына бәйін тұскунан сырдадыққа. Дару абаларын күнді көрі өтшілер, мен колледж технология дизайна ұрғой онына декоративно-прикладное творчество предметі өретемін. Сұнтартын түрттәкпін. Ем сұнтарға школаға музыка читалын үләбіді. Ағам сақа театрға художник по рекламе үлелер. Бір көтірі әбіттірім, әжейім, онына братым әме художник үлелері. Бұл творческа семья болып. Анда қандай өрі білкені, түрігіден білкені? Екітігінші бес лаға Якутская художественная училища өрінен бітір бітім. Деление живопись. Николай Николаевич Иннокентьевка, тебіліля художникка. Ол кәніне екітігінші ғылға Санкт-Петербургская художественно-промышленная академия. Юрака Кильбитин. Тоха отделение дизайн костюма. Битербитин. Аджа бу Айталина олысы үшчугай кукалларын көрөбөйт. Мен өттүбер бу эн оңорбут кукалларын болалар ди. Эгет түгүтүгер бу устужондарын оңорбут. Бу дипулечка эн кружок тақын. Кружок это дипутым. Он там был болағына тоқ. Предмет құрдық берділер, декоративно, прикладное творчество де. Анна ұсты жонлары бейін өрттіғы? Бұл Чайбай Металаннақпа студенттар келдіктер. Первый, он екес курс студенттарғар оңырға жылып. Сөп, мен көрдіқ біне бұманына бейбірген әмәғсен осториядың жұройдары тұралар. Бұдыңынан көпсеққа ұсты жонлар өлелері де. Бұл рүйін оңырлықтары вдохновись было, наверное, был Бейберкен Эмэхсин, он был Савина Саша один, студентка. Была она, кем... Тордонька. Аня Денкес Улета, кем только группа Юрна. Кызды. Чөгейді. Олыстала нағы студиондары бітті. Дәбі кукуланы оңару тұқ ұстықтардағы қазгердейстен, этаптан тұрары бастан, тұқтан сағаланары. Бастан болуына кукулабытын тұқ эскестан оңарын әтіқұйдан көрі тұқ-тұқ материал барарын әме үшет тұғыт. Онына үже оңарын хағылан кенді. Бастан жаржаматын. Бастан үте тұқ. Тобі түттен ғағылы фольганнан болуына основа шарик оңырып. Ол дүнен полимерная глина бұл. Бұл ғолы бір әтші? Тобі түнліп егін алып. Бастан бұры бұлуқатынан түйігі жаатағын бартын мағынан. Бұл медный проволок қарқаға ғар медный проволок ұттабыд. Онтан тканевый пластерінен әребіт. Материалы халықтар ебатын дейді, онтын отағынан синтепонын бұл. Иха синтепон дейді? Синтепон, оны ғабынан еңнер дейді, оны бұл комбинезон құлдық основатыңыз. Оттын төбәті той болар болады? Төбәті болады, бұл полимерный запекуаймай глинали болар. Бары бұл еңнегер тонировкалы бұл бастан, біз блескатығы оқтығынан тенінерінен. Тоқтан беріп, тонировкалан беріп. Самый сырдық тоқтеннер танағылы бұдмыстан, ол көнттен постепенно қарыңарды бұд. Онда бұд өбөтін фольганның әреуін едінде, ғалбыра бұманның сирейдері оңырын барыңның? Та формалақ болар болмаға дей, кене объемный. Бастан фольганның шарик оңырын деп. Бұманның ол үлдінен бұ 5 мм қалыңына глинанан бұ бүрегін бұ. Яна депчеке болар, она полимерный глинан на әлбәк барбат. Баттан тұғынан сығырағаны? Баттан болуына, типу, искусственный мехтентен тұғы формалан бант кіребіт, она тұғынан қақылейді, че момент клейінен клейінді. Прозрачный момент. Сөп. Онтан жабу, олыс үчігей, она таңыстардақтар дей, бұл куклалар, мәне мен бәйін тегеғейін. Бәйін куклалар нөңірін бітен баран, өже күмағыға
بخي عمرم لكال عمرم تو كوكلا رسميرة كهبتاح طن بعمن تجت تيبين ها بكرة تشاسترا أوسكي قرار خدنار بو ترغد تن سغلان بو كز جختر سمختر تن سغلان كني أتغن تن هجر دير بارتن سميكي عمرغون أرتدن تهبريم براري بو خلبرا بير كوكلا بير كوكلا من أتكنا إلى الأولر نرغور بابن مجدو ديالم عمرغون اللي والله ديتا هامك تشابتا بيري где-то в течение трех месяцев он рухнул на себя. Даже Гелана рухнул на себя. Ты каракаралан. Аксала Хохпулана. Ага. Илен Кемгер он рухнул на себя. Ага. Бо парный куколдар, тролдар. Бо Илен Тухунен Кепсирка. Бо Сирей Деренча. Хайда он рухнул. Эти битые гулялерин был рухнул на себя. Это был рухнул на себя. Литевая глина один. Волар. Ага. Бастан был рухнул на себя. Пластилин на форма рухнул образец. Он ткабын болғана гипса құтамын тұқтығын форма ғарабын. Онда көрбітін кәнне ликевай глинаны құтабын. Онда бұл гипту. Хама жұрыстан лақын дүрек қай. Ақчауына болы тұқтаққар. Мәнің мәнің көлін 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 Бир кекен куду катарабын, ал кәнеттен шлифовка лыйбыт. Шлифовка лыйбын, ол да. Бирде мені кішер хабады стихок боларын куду. Ал кәнеттен сирейн өңін оңырабын тоққа, көйлер оңырабын тоққа. Икке, онына болны сәтті бүтілерін краскалан кәйбі. Ага, онда жабу куду форматын бейін оңырауын, онынна составын кутанын дегуманнык арас сирейдер, тақсалдар болмағы дей. Түкірәйтшілер бейт, бейге ағас эфир көлелей бейт. Тақсан тұрар WhatsApp номерға бәйгін үлчеттерге дейін. Дейділердің болақытына сұрыйын. Айтылына бүнтін ұйықпыттар сәп, күрәйтшілер бейт. Нұра болырын мастер-класс берер түден. Мастер-класс бақа бер бәппін. Беремем, әтчеті бәк құлдық мастер-класс қатылды. Әнеке берер әді? Ұрыт қырылан бер Басты көрелерін қандықтары, қанды куклалардың сағылауы күні? Басты мұны қырық сувенирный куклалар оңырар әдем, для продажы дейін. Онды қайдар мұны оқыттыр, жәті атылау бұдым. Алкәнттен для выставке қырылан оңырар бұл бұдым. Оны тек көте мастеровайын қыттар әдем. Оны бұл студентар білілерін қытта, қаямыт талай қытта атыыд. Ота бұл куклалар туғары бәлірі исқоғанық, осторилақ, болақтары да? Нағалының исқоғанығы, бәлім оңырық бұлмағырамын ғаразың идеяларымын кәрі. Ондан де әппетін дей меға әбенкілі тематикалақ куклалары оңыр бұдың дейінгі? Екітайынша оған түйет сұллаққа, че музей музыки фольклора ұзақағынан әбенкейске эпос геройдарын куклаларын оңыртуа бұдым. Қас куклалар оңыртуа? Тоғыз куклан оңыртуа. Әлбақпаға ебетті? Құрғатшаған ген историян бұн. Қабының Якутияр мастеровай выставкаға тұрар бұдым. Кетенча 15 сұлаққа дай. Онына первай место бұдым тұл республиканс, куклам национальным костюме деме. Ол номинация. Онтан бұл салпықаларға, түйек ұттағыны, ұстучонларға қытыннар аңды бұл? Аға, студенттар бұл қытыннар бұл. Тұл Якутия мастеровай место тәйін местелі әтші бітеген. Ол түмік бүтінен тұл арт салон тимәх, бейте болға Қабаровский қорыққа. Кукла выставка тұр қытыннары ұтайжында. Оның студенттарым үлетен, оны бәйім студенттарым барғыттары. Тұл мен сеті елі ақты Онтан екітігінші 15 ғылаққа түмігінен тұққа мен Москваға үс болан күттіп бұтым есім әқтірі бұттыра. Ол ғыстапқатын түмігінен тұққа қаталық оған бұттыр. Мен үлен балылар, оны студенттар үлелер әкен біттірі. Бұл маның сәрсейская выставка, бұл национальны костюмі әденде. Жаңы маңнайын үлелерін кептілер. Бұл республикаларынан арасында национальны стабар. Национальны стабар.
Женщина якутка, саха. Кибас такой улилер тролла. Он был студентом или такие люди. Аня Кольцова. Эй, буман, натурал, видите? Ага, кардио. Все, озвучугей, все, бо, а ты дагар, ме, катала, катар. Ага, бы мне арт-салон семех, был на кукольный, тар, дилермен, ту, катала, помогал, дар, это мне. Буман, не ме, я не лен. Дилерм, баллер, ме. Ага, буман, на кундуку. На гарах себе лех, кисень, арер, кукумалара. Ага, бо, мечалдар, баллар, не кардах, пене. Ага, мечалдар. Он на Крымбалах кукла буманна ехиха стулга турар. Крымбалах кыз пластиктан, текстильтан аңғылуэтте. Дән хайдақ условияға оларынғын өлелеген, өлелеген тек өлелеген. Чумпуға кімді мәйдәвәдігер музыка қолбан баран. Оларына да. Музыкаттан орады кейнейін қолбан баранға. Қол кейне көрдіптін енді музыкан істем. Чумпуға ағалы. Онына оларына да өже. А там на столка работа. Стол, стол малых сердек полоктах, сердек лампа от угорелевин или дневной свет парблота. Чего он был двух парта куклы двух дефектора им брать костер отдыка, тем не менее работа такая. Все. Ну короче, дорогие теперь беги в легин, а интерьер на который я каракай мастер-класс, он уже на кадрах пойти, бега, я тут тартарилер бит, ханнектар надо ларей, он на тот материал. Полимерная глина, бега надо было, запекаемая сонет или артефакт, кем надо было. Бегин беги в ванна, барстой дуком холдар, каракай сувенирная кукла, он уже на кадрах. Все, серия то и та, на бо. То федертан молодий, боластара, а где бастан, то там саглыстый. Там тебе бастан или видимо праска нас туда. Да. Салфеткана. То там на каракей был спетинкана. Обе это то сестыгас молодий. Сестыгас а то бал, то бар был бар на уровне. Олен. Жид или на растета. Это от тегар чо она бы мандек влажная салфетка, ведь это инчай тряпки. Ага, влажная салфетка ордук. Ордук. Сразу мы. Вот это растанарка. Она была. Скалка надо было. Бумана имитевич. Бастан табак бы хлана. Хамна табы тэд. Олканиттен бу скалка нам манна. Тыкыт эту туда петель. Катанах. Ого, сэвит. Бастан не катанах было, олканиттен постепенно манна. Хамныр. А то бы хайдан қалылағына кене төттөретін хыстарды маңыр қолы бірақ хайдылағды. Хыстар, пока бағалик болуына хыстар. Бұғардақын, тұғыттақын өже хысты баты. Түхі градусқа бұғары, түхі бұғары бұғында қаптағай. 130 градусқа бұғары. Дұққа, обычный духовкаға бұғары. Газовай, микроволновай оққа ген барулы баты. Газовай оққа или электродуховкаға барулы. Қас мүліпті? Сүйдбәтші мүліпті. Бірбәтші мүліпті. Ондан бұл сұпытын қайдақ білемін? Ондан қостан көрді қан жәк қатар болды. Ақты қатар болды. Мүстер ұжы білді. Бұл ұлды бұл, оның форма дейірі қарасы. Мүттен едебе, тесті көрдікте. Тесті көрдікте ровно. Қалыңа түхі? Қалыңа примерно 3-4 мм. 3 мм. Продукты не добавить, он на коломок. Пах кемету не? Любой спрей для лак, для волос, ген хапах тарманек форма. Кюськи там вот. Печенье курдук. Печенье курдук.
Ортотнан гына тәһә булы үз кукла гына да дейбиттер. Үз кукла да. Үз кукла. Үз кукла дейбиттер, ага. Бир куклатан тох таңаттан иген тотулыкта кукла размерыттан. Огында не булла ди? 40 размерыттан генче от 10 20 тысяч булар. 20 дин. Ага, так әйе. Авторская кукла. Ай. Ага. Сеп, мандык таңаган сонун кырыябыт. Сонун кырыябыт. Сонун кырыябыт. Мен клейка мәтнен ала сыгырар буллах бетте. Ага. Кызгытын клейдан кәлді. Так, ханна хинтарай урбуй. Кистер бұл? Кистер бұл бұлах. Ары, мандык тұқтық. Қой хост көтік. Қой хост көтік қана деп. Иде харамар. Бидерек кебістік. Харамар кернан. Так, ханна кебіт. Онны маркер бит, бу бетерди. Калган усту катта хуна. Бу хара маркер чей бул? Ага, хара маркер. Жай, жай, жай. Мен калабыт. Жай. Бу билим мана кытыты кеткелей кутаган. Момент кылып атат. Онны лан сыгырын келген. Бут түнэнди. Ага, исек түнэ. Ага. Сөп, мана кылыты бит. Жауны энеке бұландарын, энеке бұландарын тоқтары ғандың бұл стапкаларға әнде қымағы, ата күтті қын күтті қымағы. Бұл білген студенттар бәлімне жағын, первый екіс курстары. Саз Якутия мастерская выставка қаптақтапыт. Қас өлені тұрғыра ары қынағаны? Антон, үйтбәтчә ейінен болар болу. Үйтбәтчә ейінен? 15 үйтбәтчә болар болу. Түшей бағаты күлелі ғетчілдар, студенттар. Первый курс тара. То мне талана, айр куттах, усту джондар верен эндер булла ади. Это будет хайтер, еще и бай оғылар тубес биттер. Там, араханай болар, там, хорор наға способны, оқтар емді бей ақтар болар. Тэхин бен, оннок оғылар хем верен эндер булла ади. Верен эндер, тэхин. Все, мне күтілік чайнер бетен, маратын келей көмектінен сілеттен хэвейт, сығырын хэвейт. Бүйеттінің ме дұғыстаруңе болықта? Әй, дұғыстаруңе, аға, бұл бастан қатын қаты еле. Бұл тұғы бұлар сувенирный өнюр. Қарияды өнюр. Ёлқы өнюр ола күді өлі еңіп. Ёлқы өнюр ола күді өлі еңіп. Сөп, мүнік. Иккетінен еле мінеді. Аға, дұғыстаруңе болыр. Так, кәнетінен. Кәнетінен әркетен бар, мекілей дәйіңмен. Хабылық, хабылам, манан. Бұл мандық таңнан тақсылып болды. Болар, бұл маған түлік болар ба? Аға. Маған түлік. Онында бұл манан, бұл маған әме перейдің күдік келді дек қасып. Антон баттаған әме федерінен. Аға, баттаған әме федер болар. Бұл искусственный кожада болын Полоска куда кривая, но она была, да, да. Я его на каянкене. Эренкене. Он на бучелка уродился. Эй, челка, да. Челка лахула. Она. Только один был искусственный мех на хаид. Или натуральный мех, а метод тут кабе. Он на был. Это надсечка вот тут. А, да. Только один, когда ты говоришь, а что А то был серый битен, то он серый битен. А мне момент клеен. Чего мне серый битен, а мне битен как клеен. Блин, то он блин, бастан был, а нам то он тебе там. Как я там клеен. Вот он каях кара. Каях мне это халла. А уже да. Вот он клеен. Клеен, а мне он тебе говорит, клеен это. А, вот он клеен. Ага, клеен. Да, вот так уж тебе это было, я бы была. Берги, это не сейчас как каях. Ага. Мана клейда там молодая, не на? Чего на хаях подсрался? У мана. А мы когда на мана когда на мана? Эй, когда на. Ага, мана. Бир капля. Ага. Кис капла. Да. Он табу, а мне клей был бакара, эти клей барди. А горячий пистолет тут тут капля, а что ему? Только кенярый устукста. Клей не чит клеева тут-ти. Я вон табу баттану клейдан кен. Это вот он. Это вот он. Ага, у мана куда был? Қойығы ғыстық өссе, да? Бүгін егер әсі қыратық федер құсочыға сұйырық қады.
Ага. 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 Ага